Сан корта ма-лаззара вуду дан, сан цӀе ма яла. Хиларг хӀун ду, сан цӀийнан мича доьдуш ду? Вай, хьо мила ю? Со Хьава юккъехь хӀун леладо? Шен метта ваьӀ елла со. ХӀара хаза бух ша ас эхь дарар цӀено. Бехк ма билла, Хьава, сан ца хаьара хьо цига чохь Ӏаш юй. ХӀума дац, хуьлуш хуьлу, со кхин са ма яккхалахь. Ас хьайна дахьийза. Вай! Ва-ха-ха-ха! Ту, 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 ас хьан гӀо дийр ду, хьажалахь, сан коч баьххина. ХӀара Хьава кхерамаш туьйш ма ю, Аюб ца вевза сан хӀинца. Абик, хьуна письмо дайтина хьала. Ало йо хӀинца. Ас иза хьайна ду, хьажалахь. Ремень дӀатасалахь. Вай, сан корта. ДӀалаца. Хьала воьдуш, ваьӀ воьдуш. Цо хӀун до? Вай! Ва! Вай, хӀара ю. Хьажал, вижина Ӏаш верг. Со-м вац вижина. Хьуна эхь хета-хетий, дӀавалой пен хьалабохка. Къамел дац, циц хьалабухта хьажал. Лекха хьалаботталахь пен, кхий лекха, кхий, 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 кхий. Тоьар ду йо, тоийта, кипилгаш дӀаелла, тоийта йо. ХӀара ца кибирчиг дӀаяхча чу хир дара теша? Вай, ма дика ду. А, кхин шиъ дӀаяьккхичий? Ма, ма! ХӀара дӀаели. Вай! А хӀара дӀаяккхи? Ма, ма! Ма яккха, бах. Бах, ма яккха, ма яккха. Яккха, яккха. Вуй, Ӏа дика йолуш шу. Дог мел бале ваьлла. Цуьнан Хьава хӀинца ца йовза хьуна. Ӏа тӀе йовза хьайна хӀун ду хьажалахь. Хьава! ДӀалаца! Аша хӀунда ца елари Абик ву? Со кхуза муха кхаьчна? ХӀун деш воккха вахийна яам ю? ДӀаяхийта сиха болх бехьа. Хьажахь, Халид, хьийзош вац со. Хьажалаш, ас сиццина хӀун до. Жимийнаш хьийзо мегаш ма дац. Вай, шуна ма гой. КъинтӀера яла, Хьава, суна. Иштта хуьлун Ӏа ца Ӏийча. Грозный, центр мира. Ловите волны нашего эфира. Город Грозный, это центр мира. Город войны и мира, город-герой. Меняется всегда, но остаётся собой. Иштта доккха Грозный сийцехь.